Union Home Minister Kewang Jiapathak Karbenglang Autonomous Council CM Tuliram Rong Hangpen Dong Sekot Chitan Chepariamai Kangi Borin Tisohem Megecho Pangjerthang NH Thongkep Raserkep Atowar Pialong Kititang Broiler Abokewar Tekangajok Kachelenga Ratatum Kisung Kardom Pinipramtam Bertalong Penili Sami Jilihan Sepi Non Arjik Tha Bertang Tonpen Thang Engkoi Raporni Union Home Minister Amit Shah Kevanghot Thangnat Kebeng Kephan Kapawe Diajepan Karbenglang Autonomous Council CM Tuliram Ronghang Ahinpen Department Asai Phu Saikhi Doan Lapen Administration Anparta Law and Order Ratupet Kachengwai Raplin Pan Lapen Lamki Lampong Kapawe Diajepan Anutinta Methang Arpu Chiklempon Pamenang Jipusi Karbenglang Autonomous Council CM Tuliram Ronghang Ahinpen Pin Khatpon Halapu Dongmuka Pandena Rongka Chileng National Highway Thongkep Ratrok Atowar Sidami Arnisi Aparman Inghap Chekpo Sidami Rat Kachileng Kejar KJ Phanpura Dongmuka Pen Haroghat Anathusi Pachileng Ponpo Non Kewangji Inkoi Rahini Arni Puthot Kado Kobe Karbenglang Autonomous Council Abitongatum Lapen Saikam Asai Photo Finance Minister Dr. Himanta Biswa Sarma Pen Arsikrum Kachengwai Amaitami Padoponthoji Pininil tum ke bangke review meeting hosi ke ba officers lapen law and order pangrumpet tensi Amit Shah ke bangki 25 Union Home Minister alang li bangi ji laso oson na sayang deng lai hai apatha ka chingwai lasi pini chingwai lo lapen ke inko rahinian ke ladak sayang deng ke kapitak aji phansi officer dalam chak napi lak khoba ke armu pa tong ye phansi netum karjalo autonomous council pen lapen tim Karbenglang ahin pen sinon netum pangrum mom lo chingwai pon mom lasi lak kho west Karbenglang east Karbenglang long trap trop cos emisi konsensi pangrum pen dan lak kho abad dui daga pa tong ye phansi boi pombo lasi so sayang deng sinon klem mom lo lapen ke Karbenglang kapek asai ke klaim ponji pandama Union Minister si soalnya tangdak ponpo. Denarong Pen Bikram Teron Karbenglang Live. Hemme kecho hot ahem photum kache thekdonong le derajok hemme kecho apunsi pachhumir ningduk memi pini arnianta majok asong lapen arleng kithiatumta kahomridam avelang Kedamtang thang ni phakre thok serni Hamran MAC constituency kaparlo Phongjang reasor bor in tisopen sangpi kungri teron pedum kabochi ahem meke chopi derajok kedu kitha kathai kabi kisung bansi chichaknang bomno Pherangke birtana ke pale tengke halabang so arni kang sam porphai ke thamalomsi hemmi ke cho lapen laso hot osumarpen akaprek arleng ke the maduta ave Arni si chongdat chotpen apok ka chepang krang hemton along kopai ke lang nopen lapuson ke phonang koklaki ningduk meme binong ane oma joini api apotum hong ka chongda dam jamahot osumaratumta kangcher kalang ipen kachicha kon e kachutun kachodang hotsi me kachiterampen hemme chopithai no halapu me ki chohot chongda chotpen kachoberti asok asang lapen tangka sika isihini vet dota mesi pangcher ponthang ahem photum nangkachilian ke me ki chotanga punsi pachhumir anbetno Ladak pangrum do nongke lan cholo ladak make punang selo na penso thasi ala tuma somar loka charlie bom tum tado loka charlie bom na tuma kitab anchota kalilang a uniform necktie la pena la king op katu ka beta mi chupi thailo la pena tuma phule phukok do an la pen ka chubirti as sang la pena tangka do an sita me chupi atlo na sining duk par kiso athek so se la pen Mane ron ke bang athek so se ladak ka phere lapen ning ki duk oklem hurhar ason si ladak theklong lot ape ari phole phukok osumaratum loke charle akita to anta mesi chopi pon thailo
alang litum kisung an para kisung ke phonanga porot kumatlo ke rabdun po non alang litum mingka chitheke Karbengong Autonomous Council CM Tuliram Nonghang lapen local MAC Mongol Sengti Mungatum Hendo alang litum jongsi nangrap rete nangrap abang abelopusi ningduk alam the chepaklang po nili kisung ketura nasonak thagahem nasonak thagarit buson sinili tongsilu pen ke tahirin alin tak nili kecilong tegi ma labang kanang litum EMCM sartum tsamai matapon pimi pen nili pan nangrap tha pusinili nang tuning ripon la hem hajira chudun putang de angke apor ban sisuti sita aporat teng suti dun thek thelu hemi chudelo pulo sumar chiru jo chiru hailong ke wanglong ga videlo a hem pen sisek klung lo mang ke thang bisar sini ne de ma sini li ta ki phis hayar lo ka chiru ta thek the chan na ka kong long pi the thak o su mar ka phiri ta duk do lo enge ipe iri puta ching thang mo wetang de lo sar palam the kang huke ahindo bonda meki choke ahina bipua son thotsi bor in tiso hemke meki cho inglek lorben ari aphu pache parpu hoppensi donang kokle Phongjang Rei rong asar the lapen BJP along kachirabdun inut banghini abang photumta kisung ki phodun lok ahemtona domaphan kerap pidona sonti choroji pusi Karbengong Autonomous Council CM pen local MAC domaphan kachunuri padopon Nasi CM yema tumta la nirat atso ahem nikichu lasi thang jok ason na badalo somar ka charlia akora ka anta akitab aslot anta nichu pilir lo asi la nangrap vek nangpo posin ni chuning ridam dalo ini dak arong asal kambora hoipe asi na chuning rilo Hamren Ben Daniel Inhi Karbengong Live Khatkhati Bokajan pen Borpothar Avaikang mate Lahorijan pen garam pani adagan broiler avo abeha ke klematum towar soding kithitang broiler avo amentung ke wartekang thebajok angnim anghong pen kachilenga radatum kisungna Lapuson broiler kithi amentung kedamtang penang an arni penno ke wartekang kang sidame ki khang dun japhan maduta karja babang ka vederajok Karbi Student Youth Assembly atumse arjabdunno Karbi Student Youth Assembly amaipu sarlong teron pen chunbang Edison lektheto bangso sai ki klemaputhak ningkang samsi chepaklang ponsi pherangke athengnu kaning jetengke kebangji arni khatkhati Bokajan lapen Borpothar Police mati SDO Sibelatum langchari dunang jipusi chuningri lapen radatum pusitami lapuson towar ari broiler abo ke jora beha klemangdum kithitang broiler abo jongsi kewartekang thekdun longlor polote khangdunang jipusi chuningri padopa so broiler kitu barkang hok titi pongke dam ke bang sitame ning panlong lopote ikok sitame kang konsil tira sondolo penke lapu natu langnam lo pulu tangte Borpothar Police Station ke parlo angkang sitame gorom pani ari ja bolom sitame rasana taksi ke bawla penke la Depani Mondir adung arai long sitame tawara rai si ke barkang sitame tum tekang long lo la silasana bangke Chokche usine tum budam bala tum nadat alang tum kan koilok chokche lagi tum nadat Karbi long arat mate Bokajan yang kan arat tum ang sedame jong si teknolong teknolong dok butante ciberta si neptun si insai nanti usine tum impen Bokajan penananterang Karbengong Live Lakha ingko rapho Nilip constituency kaparlo vomulang sopen mai arong khanari rengma arong phangchirop rengma arong lapen lokhon han se arong atowar kaheno parpega jok rong radrum kacheleng anathu penang an kisung kachachakna Lakha ingko rapho Nilip constituency kaparlo vomulang sopen mai arong lasonsi khanari rengma arong phangchirop rengma arong lapen lokhon han se arong atowar kaheno parpega jok rong radum kacheleng japhan penang an kisung chechaknang renti lopusi birta longdon kisung ke pho vek radum kaning jepona tenki alang litum inglong ahwar ki do radum ke non puanta kalvert ke vaklapen dolong ka besai dela
Lason si non an ning kreng apor hot anta lang bong ki kreng kreadim dopek lang. Ning kreng apor anta lang bong kreng kreng lang pulote non barla ke cham ki che apor hot ki koson si kachileng mi popusi ning jerinti. Lasi Karbeng Long Autonomous Council Kachari Ponbom, Team Karbeng Long Asong Japo, Jasimet Karbeng Long Autonomous Council, CM Tuliram Longhang, Lapen MP Horen Singh Biadum, Prabjin Pen, Nang Homrira, Kachileng Atwar Kapame Sen Japan, Nang Bor IP Vek Taputa, Haladak Aradatum Ben, Kachoning Ray, Padobon. Choki Hola Pen Sanjit Pro, Karbeng Long Live. Tiada pini prime time berita kelapon sekang tonik lah, domi takmi kardom.